Ia, manuia tele le tausaga fou Samoa. Ia faamanuia le Atua. Faafetai. Greetings ma faatalofa atu i lenei itula o le aso. Ia, o faaiuiu lenei tausaga e avea lenei avanoa e momoli atu ai le faafetai tele lava i le mamalu o le tatou atunuu, ia aemaise foi o matou paaga. To all our valued customers, thank you so much for your love and support for our small business throughout this year. Not only to the ones locally but also overseas. Faafetai tele lava mo lo outou lagolagosua. Ia avea foi lenei avanoa e momoli atu ai ia alofaaga mai le 2018 ma le 19. Ia manuia lava le tausaga fou, ia aemaise foi faaiuga o lenei tausaga. Happy New Year! Faafetai. O manuia ia o manuia na aso ane tausaga ua ia o lo o ua pea i Samoa ia lea ua faapaleina o le suafa o le matuaiga le aiga o si ou tama o Fagavaiusu ia i le falefale o Ulugia Taualai. Ia o le aga lava ia o le tautua e faaauau tautua e pei ona tautua mai ai ia tuaa i aso sa i ai ia e oo mai i lenei taimi. Ia faafetai foi i le afioga i le fetalaiga ia Uigatua ia o le o lo o faasaosao le suaga toaiga nei. Ia mo le matou palapala foi faapena ona toe faaauauina ai ia se nofo foi a le matou falefanau. Ia mai ia Ulugia Sefo, ia o tuaa o matou tuaa, faasolo mai le tama ia Ulugia Samimaga, ia seia paia mai ia matou nei. Ia faafetai foi i le matou aiga, toatele foi si o matou aiga i inei i Fogavaiusu, i le matou fuifale lava o Ulugia Taualai. Ia lea ua faaiu ma le manuia ai ia faamanuiaga o lenei aso. Ia e avatu foi lenei taimi e faamanuia atu ai ia le tatou alo atu i le 2024 tausaga fou. Ia maua e Samoa ia ma se ma le tatou atunuu atoa, aemaise so o se Samoa lava o lo o alaala ma papaaao i fafo. Ia e faamanuia atu ai le tausaga fou aemaise lava si ou uso lea e tapuai mai i Wellington i Niu Sila, ia le afioga ia Makaia. Ia uso, ia o lau pule lea ua tumu ma maua. Ia faamanuia le Atua ia oe uso. Se taimi. Faafetai. Lava le soifua maua ma lagi e mama o nei faatauvaa ia o moa Nuusulia Vaeau. Lea ua faapaleni nei au e le suafa o Ulugia. Ia, e momoli foi le agaga faafetai ma le faamalo i sao o si matou aiga ia Ulugia Poe. E le gata foi lea o le nofo tapuai a le matou aiga i itu e fia o le Kelope. Ia, o au nei, ia, ou te malaga mai i Dunedin i Otago. Ia, o le agaga lava o le fia auai mai e valaau atu o le aiga, ia, ona o le fia ola tautua foi, e le gata i le suafa o Ulugia, ia, o le tautuaina foi o le aiga ma le faapea le itumalo, ia, ma le Ekalesia. Ia, pei o le faafesili atu, o le tali atu lea i le faafesili, ia, faamanuia atu, faamomoli atu ia alofaaga, ia faamanuiaga o nei tagata i le matou aiga atoa lava, ia ma uo ma aiga o lo o faapea ona faamuli mai ma taputapuai mai i atunuu mamao. Faafetai. Ia, avea ia lenei avanoa e momoli atu ai le agaga faafetai i e foi o lo o lagolagoina lenei lenei faletaavale. E avea foi lenei avanoa e momoli atu ai le faamanuiaga o le Kerisimasi ma le tausaga fou i le paaga uma lenei lagolagoina lenei taavale LSF. Ia manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Faafetai. Momoli atu faamanuiaga o le tausaga fou mo aiga uma lava ma uo aemaise le atunuu atoa sa latou lagolagoina nei faleaiga. Faafetai tele lava le lagolago mai tautua nei aiga le faleaiga a le Honimina, o Penina, Tifa o le Atitai, o le Moana, Sikepe, ia le Takeaway. Faafetai manuia tausaga fou.